pikirkan mana asa kita lai sabaju. Kalaulah jodoh indah kamano denai haru yo haru jami jiku udah bagi sapanda indah gak mungkin den kalape katangan urang. Kasa iyo salamonyo sampai akhir nanti. Jika baik itu udah bakato senang hati indah tak kira apapun rintangan di muka kita tampu abadu. Pikirkan mana asa kita lai sabaju. Kalaulah jodoh indah kamano denai haru yo haru jami jiku udah bagi sapanda indah gak mungkin den kalape katangan urang. Padiahnya hati ndak kato jika udah dicarikan jodoh orang salain denai ko hati luka kamaden bau Mana hati adia ragu juo bukannya denai ala bajanji untuk kasa iyo salamonyo sampai akhir nanti. jika baik itu udah bakato senang hati indah tak kira Apapun rintangan di muka kita tampu abadu.